that way, ubuyijonga ngalo phambi bani when you uzalwe used to look at ngokutsha. it before you were born again, Phambi uzalwe ngokutsha. before you were born again, Ubujonga abantu abakumonelayo. you looked at people who are jealous Ubujonga of your abantu life. abakuvalelayo You ungaphumeleli. are looking at No, people who are close ngokuzelwe to ngokutsha prosper. ngoku. Now you are born again. Jy's weer gebore nou. So uyajika ujonga ke ngoba You stop looking at kuphi apho ndizilibazisa khona. where is it that I'm delaying myself? Ek myself laat lankdradig maak. Nowuphi na umntu Anyone oleqa ukutyhola abanye abantu who kungaphumeleli wants to accuse others for they usezawuphila not to ubomi prosper, bongaphumeleli. they will still continue to live their life of not prospering. Wat nie voorspoedig is nie. Nowuphi na umntu oleqa ukutyhola abanye abantu ngongenzi kakuhle Who kwakhe wants to accuse others because of not doing usezawuphila ilife right, yongaphumeleli. they will continue to live their life of not prospering. Ukuze uphile ilife yophumelela In order to live funeka a life ujike that utyhole prospers, wena you uthi have to okay turn back ndim and accuse yourself that babe me now, ndithe if I've babe done ndiyenze this, ngohlobo if I've babe done like ndicinge this, ngohlobo if phambi I yenziwe thought like ngohlobo this, before it happened like ingazokwenza this, ngola hlobo it olya. was not going to happen in that way. Dit sal nie in daai manier gebeur het nie. Nowuphi na Any Enige umntu oleqa ukhomba abanye abantu person wants to point fingers at others wat wil punt ngokungaphumeleli for kwakhe. them not to van prosper. nie voorspoediging nie. Umnwe oyiwani ujonge kulaa mntu One finger is pointing at that Yes, person, iminwe emithathu ijonge kuwe. but three fingers are pointing back to En die you. 3 punt na jou toe. Yeka Stop Hou op ukuphila ubomi living life om 'n lewe te lewe bangaphandle. of the van outside. die buitekant. Yeka uphila ubomi bangaphandle. Stop living the life of the 'n outside. Lewe van die Phila buitekant, ubomi bangaphakathi. Live the lifestyle of the inside. van die Yeka uphila buitekant, ubomi bangaphandle. Stop living the life of the outside. van die buitekant. uThixo ukuthathile ngaphandle God has taken you from the outside God het jou gevat van die wakuzala buitekant. ngokutsha and He born you again khona ukuze ube ngaphakathi. so that it can be So inside. ngoku ungaphakathi Now you are inside. sukuba nomnqweno Don't have the desire wokuphila ilife to yangaphandle. live the life of the outside. Wat buitekant is nie. Suba nomdla Don't have the interest okuphila ilife yangaphandle. to live the life of the outside. Wat Oba buitekant is. ilife yangaphandle If the life of the outside, ibi right kuwe if it was right for you, ngeke ngakuthathanga uThixo wakusisa God ngaphakathi. will never have taken you and brought you inside En there. jou binnekant gebring het nie. Suba nomnqweno Don't have the desire Nie begeer okwenza izinto ubuzenza ngaphandle to do things you're doing on the wat outside. jy buitekant gedoen ngoku het. ngaphakathi. Now you are inside. Nou jy's binnekant. Suba nomnqweno, Don't have that desire. Nie begeer suba nomdla Don't have the interest okwenza izinto of doing things zalanda uthathwe kuyo. of the place where God has taken you waar jy from. gevat is van. Yile nto ikwenza uba njengoba ungaphakathi That cause when you're uzifuna inside, uphila ilife yongaphumeleli, you find yourself living a life of not prospering, ubomi bongakhululeki life of not being delivered, Wat nie vry ngenxa is. yobana uthi ungaphakathi because while you're but inside, uphila ilife yangaphandle. you live the life of the outside. Wat buitekant is. Balo ndiyakuvamela kwayo. Which I can So help yona you from. ndimnikeza uJohn asambe. uJohn uNikodimo ufundiswa nguYesu. Nicodemus was Kulaa taught by ncwadi Jesus. kaJohn chapter number 3. Book of John chapter 3. John 3, verse number 1. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher from God, for no one can do the things that you do unless God is with him. Jesus answered and said to him, Most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into the womb and be born? Jesus answered, Most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ngicela ibandla lifunde now from verse number 1. Let's Church, read. read from verse number 1. Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher
that came from God. For no one can do the signs that you do unless God is with him. Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter again the second time into the womb and be born? Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Xele sicela ngakhethu ukuzalwa ngokutsha. Tell them beside that we're born again. Hlala Is phansi. weergebore. May sit down. Jy kan sien. Okay. Now, number 1 funa siqaphele le ndaba. Number one, I want us to notice this. Ethi Ons moet That oplet. says, ukuba anithanga nizalwe if you are not born ngokutsha. again, Gebore. Amen. Aninabubona you will not see Jy sal nie sien. obukumkani bukaThixo. the kingdom of God. God se Ngikele lapho koninkryk. enditshoyo. Did you hear that point? Yes, ngenxa yento yobana xa uzalwa ngokutsha, Because when you're born As jy again, gebore the word, moment uzalwa nyani ngokutsha. the moment you're really born Now, again, ngicela wonke umuntu lapha namhlanje azazicingele I ask that everyone thinks for themselves op dit ding vir hulle self. ingcinga ephilileyo. a living thought. 'n lewendige gedagte. Xa ndigqibothetha la mazwi, After I spoke these words, Na die woorde, ngicela umuntu lapha azicingele into yobana ingaba uzelwe Everyone- ngokutsha nyani na. are they really born as again? hulle regtig weergebore, Ngicela uzicingele uba ingaba nyani uzelwe Think for ngokutsha. yourself that are you really born again? as jy regtig weergebore, Ngenxa yobana xa uzalwa ngokutsha, Because when you are born as again, jy weergebore the word, moment uzalwa really ngokutsha, the moment you're really born again, regtig, ngoko nangoko immediately onmiddellik, kwenzeka izinto eziyi-2. two things happen. twee dinge gebeur. Ndiyandazela sometimes amaxesha amaninzi Understand that most times sithanda ukuma kwindaba yokuzalwa ngokutsha, we stand on the point of being born again, kanti ukuzalwa ngokutsha but to be born again kunikeza ichance gives one a chance you- oba ubani abe nokubona ubukumkani bukaThixo. so they can be able to see the kingdom of God. Now ndifuna uqaphele le nto kwaThixo. I want you to notice this in Xa God. kuthiwa wena When you are told that you uyobubona ubukumkani, will see the kingdom, kuthetha into yobana it the means that moment uzalwa ngokutsha the moment you're born again, kukhona ichance uba ngokuzibone there's a chance that you see obana yourself ngoku that now andisekho I am no longer kulaa ndawo bendikuyo. in the place where I used to. I was. Abandivangi bandithena. Waar ek was nie. The moment uzalwa The ngokutsha moment you're born again, uvele uzibone into yobana you see yourself. andisekho kulaa ndawo bendikuyo, I am not where I used to be, andisenguye laa mntu bendinguye. and I'm not the person that I used to be. Wie ek was nie. Yiyo nto xa uzelwe ngokutsha That manyanyane is why when you're really born uvele again, uzibone into yobana no, You just see yourself that andisekho no. kulaa ndawo bendikuyo. I'm not where I used to be. Waar ek gewees het. Onye umntu xa engabuzi uba uthetha ukuthini xa If utshoyo, another one may ask what you mean by ungathi that, noma andikwazi ucacisa ncam ncam, I can't really but explain it, ndiyeva into yobana andisekho kulaa ndawo but I bendikuyo. can feel that I'm no longer where Ndiyeva I used to khona apho ndithathwe I khona, can feel there's someone that kukhona was apho ndibona ndibekwe khona, There's someone that I see. kunendawo entsha engathi ndikuyo. There's a new place that I'm in. Daar's 'n nuwe plek waar ek in is. Xa uzelwe nyani ngokokutsha, When you're really born again, As jy regtig le nto imane sithi tha kuwe this engqondweni, thing comes up in your mind. andisekho kulaa ndawo, I'm not in that place sien jy again. dat andisenguye laa mntu lowa. I'm not that person ek anymore. sien daai persoon meer nie. Oh, bayiva le ndikhulumayo. Mamela verse number 5. Verse number 5. Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Now, neqaphela uyesu uthi naba Do you uthi nawo notice lo Jesus mntu lona akanakungena This person uba cannot akazelwanga If they're not ngelizwi born nangomoya by the oyingcwele, word and the Holy akanakungena. Spirit, they cannot enter. Hulle kan nie ingaan nie. Ndiva ndikhulumayo. So yena ndibonisa bana xa Let us uzelwe say that ngokokutsha, when you are born again, ngokona nguvele uzibona into yobana you see that Jy kukhona sien indawo endikuyo. there is a place that I'm in. Sometimes uvele uva uthando You feel love. bungalifa ngaphambili, There's uvele uva something- uxolo You bungalifa feel ngaphambili, peace that you didn't feel before. uvele uva ukukhathalelwa. You feel being cared for.
But mawungabheka ba But uphi lo if muntu you ngathi look at undithanda gqithi. Where is this person who loves me a lot? Awukwazi ukuthi nguyelo. You But can't say nobana that this kukhona indawo person- endikuyo. But you feel there's a It's place like that le I'm ndawo in. ndikuyo ndikhathalelwe. It's like in this place Ndiyathandwa I'm kule cared ndawo. for. I'm loved in Kyk, this as place. lief- Xa uzelwe ngokutsha nyani. When you are really born again, As jy regtig weergebore is, Kukhona chance toba ni life yakhe there's ingatshintsha a chance for your life to kodwa change. ungazalwa ngokutsha. Born again. en jy is nie weergebore nie, Kukhona chance ba izinto zakho There's a chance zingatshintsha. for your things to change Zingabi ngohlobo ezihamba ngalo. and not go the way they used to. But awukazalwa ngokutsha. But you are not yet born maar again. jy is nie weergebore nie. Kukhona chance ba umuntu angaphiliswa. There's a chance for a person to be Angaphiliswa healed. nguYesu. To be healed by Jesus. Angaphiliswa Jesus. nguThixo. To be healed by God. Akazalwa God. ngokutsha. But they are not yet born again. Maar hulle is nie weergebore nie. Amaxesha amaninzi uThixo wenza izinto Most ebantwini times, God does things to people God khona doen ukuze dinge bakwazi so ukubona that they can be able oba to ukho see uThixo. that God exists. Zimbini izinto uThixo aye azihoye kakhulu. There are two things that God cares for. wat hy omgee vir. Abantu vange bantu na. Zithi izinto uThixo aye There are two Enze things sure that, ngazo. God, that He makes sure of. Wat hy sê kubonisa yena ba That ukhona. is to show that He exists. dat hy bestaan, Okwesibini And second of all, kubonisa ba le man of God it's to show that this man of die God, man van die Here. ndikuyo ndisebenza naye. I'm in Him and I work with Him. Ezo zinto Amen. zimbini Those two things zibangela uba abantu babe nemiqondiso cause people to have Hulle testimonies getuienis bengazalwanga ngokutsha. before they're even born again. voel weergebore word. Endo ziyi-2 These zibangela two abantu things baphile cause bengazalwanga people ngokutsha. to be healed without being born again. Sodat hulle weergebore word. Zibangela abantu bazijonge Cause people to look at themselves ebusweni bazithande. in Oh the my face God, and sendaba love mhle ngoku. themselves. Yazi I look ndiyakhanya beautiful ngoku. now. I'm Ezo like zinto complexion ziyenzeka now. ezo. Those things happen. Sulke dinge gebeur. Zibangela uba samnoma uThixo anika umuntu umsebenzi. Cause for God to give Avulele a ithuba person a umuntu job, umsebenzi. an Hayi opportunity for a person ngokubana to get a uzelwa job. ngokutsha. Not because you are born again, Dat jy weergebore is nie. uThixo uzambonisa laa mntu bana but God is trying to show the Ndikhona. person that I'm here. Dat ek bestaan. ndikhona ndinguThixo. I am God. I'm here. Okwesibini And second of ndikhona all, kulo mntu phambi I kwam. am in this person. Okwesithathu Thirdly, ndikhona kule nkonzo yam. I'm in my Ezo church. zinto zintathu Those three things Daai 3 dinge. zibangela ube nemiqondiso will cause the yet heart awakazalwa testimony. ngokutsha. Yet you are not born En again. jy's nie weergebore nie. yiyo loo nto siyazi ngokupheleleyo ukubana That's why not completely that. impilo Healing. Genesing. impilo Healing Genesing. yinto uThixo ayenzele abantu abangakholwayo khona ukuze is bambone. something for God has done for unbelievers so they can believe in Him. Sodat ek kan glo in hom. Kwenze bayazi uThixo khona. To know that God exists. Unako God baphilisa. bestaan. He can heal Unako them. utshintsha izinto. He can change things. Emveni koko abanikele kubo ba okay And then afterwards give them to Gqiba ke ngoku themselves. wena. That now decide. Maak 'n keuse dan. undibonile uba ndikhona. You have seen Wabona that I'm amandla here. am, You have seen ibona my imisebenzi power. yam. You have seen my work. Gqiba ke ngoku wena into Now yobana take the uthini decision. ngobomi bakho. What do you say with your life? Wat sê jy oor jou lewe? Uvele ukhonze If you just serve, ngenxa ufumene umsebenzi ngothixo. because you've got Ufumene the job imoto by God, ngothixo. they have Ufumene received the imali car by God, ngothixo. received money Yiyo loo by nto uzawuvele God. ukhonze That is why you'll start serving Jy gaan dien ube ungeyiyo le nto uthixo ebefuna mawube yiyo. and not being what God wants you to be. en nie wees wat God wil hê jy moet wees nie. Yiyo loo nto ubona abantu abaninzi That's why you find many people, Baie mense, bemangala ubana hayibo they are surprised that umntu okhonzayo kanti uyathetha a person who ngohlobo goes to church, kanti nawe they can uyaxoka speak naye like this. ngenxa uba Can laa they mntu lie? ujonge izinto azifumene kuthixo qha. Because they're looking at the things they've received from God only. wat hulle ontvang het van God alleen. Ngapha kokufumana izinto ngothixo Beyond getting things through God, kukhona into uthixo ayibambileyo there is something that God is holding. eyona back. inkulu kakhulu. The greatest of Ulinde them wena all. ugqibe He's waiting for you to ngapho decide. kwempilo ngapho komsebenzi Beyond healing, ngapho beyond a kwayonke job, le nto ifunayo ebomini bakho All those things ikhona you want, ebambileyo. there is something he's holding. Daar's iets wat jy hou. ikhona into elindele wena bagqiba azokunika They're yona. waiting for you to take the decision Dat so he jy can give it to you. 'n keuse maak. Ntoni endithetha ngayo What does it talking le nto about? ndithetha ngakubomi bakhe It's his life. Dit is ngeke akunika sy ilife yakhe nje God will never give you the life of the angawunika blue. umsebenzi He can give you Awunika the job. impilo. He can give you healing. angawunika inkululeko He can give you angawunika deliverance. umtshato He can give you but marriage. ilife yakhe iyakulinda. But his life, he waits for you. My wag vir jou met sy lewe.
ngoba uyayazi uba kuzo zonke lezi zinto uzifunayo He knows that out of all the things that you want, enye into ezawuchana ebomini there's one thing that will be difficult for you in life. Dis Kungabi een naboom. ding, It's not having life. is nie om lewe te hê nie. funeka uyinote down ndikonisana Note down what I'm Okuthi- showing you. Let dit op. xa That kukhona ukuzalwa ngokutsha when you are born again, As jy kulapho gebore is, uthixo khona ngo that's where God now enikeza umntu gives a person obengenabomi who ubomi. did not have life, He gives them life. lewe wat nie lewe gehad het nie. My God. Number 2, Number xa kukhona two, ukuzalwa ngokokutsha being born again, kulapho uqala khona ubuhlobo phakathi kwalaa mntu nothixo. that's where a relationship between God and that person begins. 'n Verhouding tussen hy persoon begin met God. Ukuzalwa ngokokutsha To be born again, Om weer gebore ukwaphinda kubonisa abantu it's showing ukuthi people that if awuzelanga ngokokutsha if you are not born again, awunabomi, you don't have life. jy het nie lewe nie. awunabuhlobo nothixo. You don't have relationship with God. Jy verhouding met Xa God. ungazelanga ngokokutsha When you are not born again, uphoswa zezi zinto zimbini, you miss out on these two things. awunabomi, You don't have life. Jy lewe nie. awunabuhlobo You nothixo. don't have relationship with God. Cala secaleni kwakho. Tell the one beside Sê you. vir die persoon langs jou, My God. Banohamba nami kakuhle. Who's moving with me well? wie beweeg met my? Eyesithathu The third thing ekuphosayo that you miss out on, Wat jy uitmis. ikulaa vesi ethi it's in a verse that says, As in hy vers wat sê, bonani ke, see therefore, bonani ke, behold therefore, zisuke zabantsha zonke izinto zakho. that all things have become Bonani new. ke. Behold, So if awuzilanga ngokutsha if you are not born ngeke again, uhlala ulindele izinto don't ezawuza never uthixo kuwe expect that God will ezintsha, ngoba uthixo unento ezintsha God has new things. afuna uzenza kuwe That he wants each to do and in your every life. day. Each Kunento and entsha every afuna day. uyenza kuwe, There's kunento something entsha you afuna want uyenza to elifini There's yakho. something you want to do in your So life. if awuzelwanga ngokutsha If you are not born again, awunohlala you ulindele cannot expect jy kan nie into verwag entsha iza kwenzeka. new things that will happen. 'n nuwe ding om te gebeur nie. Laba bazelwe nyhani ngokutsha bayayazi endithethayo. Those that are really born again, they know what I'm saying. Sometimes uziva uthetha uwethu no man You- ikhona into ezayo, when you speak, ikhona into entle, ikhona into entle, something is ikhona into eza coming. kwenzeka. Something will So happen ngenxa uzelwe ngokutsha because you are born again. uzibona ufumana i-chance yokulindela uba ikhona into ezayo, You find yourself ikhona getting into a entsha chance ezayo, to ikhona into entsha expecting ezayo, that khona something uthixo into new will azayenza, happen. khona into enkulu God eza will do kwenzeka emveni kwalena into. something great will happen after this. Goed, Umntu ongazelwanga ngokutsha Someone who's not born wat again, nie gebore is, intliziyo yakhe their heart hulle nengqondo harte yakhe and their en mind hulle ayikwazi verstand yenza le nto yenzeka cannot kuthi. do this. kan nie dit doen nie. Yeyiphi le nto ndiyithethayo? What am I talking about? Wat beteken ek? Akakwazi ulindela izinto ezintsha. They cannot expect new things. Hulle kan nie verwag met nuwe dinge nie. Bumbuza impilo zothi ziinkathazo. If you say how they're doing Sihamba the worries, nazo. we walk without troubles. Ons loop met dit. My God. Budibana nayo xeba If you yokunzima. meet Yo them, yo they'll tell that yokunzima. it's difficult. Swaar. Yawuthi kunzima umntana oyike The umntana child be afraid. ekuve evuma mesithi kunzima Yes, umntana the mother oyike saying yo that it's difficult. kanti The child- emhlabeni kunje. We're so shocked that in the world it's like As this. die wêreld soos dit. Umntana aqalisa unxile semncane And ngoba the uyaqonda child uba hey will start drinking while they're kunzima. young because they see that it's Hey, difficult. Die Onzin. wêreld is It's swaar. difficult. Dat dit swaar is. Umntana uva utata esithi yo The child hears the father saying that kunzima. it's so yo difficult. kunzima yonke into Everything is kunzima. difficult. Alles is Utata swaar. otshoyo makazazi uba kazelwanga ngokokutsha. They know that they're not born again. Dat hulle Ma weer uzelwe gebore is. ngokutsha When awuthethi ngolo you're born hlobo. again, you don't speak like Jy that. praat nie soos dit nie. Uthini xa uthetha uthi What you say when you speak? Wat sê as jy ngendiba praat? ndithi kunzima. I could have saying that it's Ek difficult. kan gesê dit is My swaar. God. Ngendiba ndithi I could have kunzima. been saying that it's difficult. Kodwa ngenxa yalo uhleli kum But ndiva because of the kulula. one who's in me, I feel that it's easy. Ngendiba ndithi I could have been saying, Ek kan so gesê het. funeka uzazi uba know that awungazelwanga ngokokutsha when you are not born again, Nie weer ayikho into gebore is. oyicingayo kunzima. there's nothing you think of, but it's Izinto difficult. azilungi, Things are not going izinto well. azihambi, into azenzeki. Things are not happening. Nantsi into oyithethayo. This is what you say. Yo bayandithakatha. They are bewitching me. Dat hulle toer vir my. Weer gebore is nie.
yonke into uyibona inzima. Everything you see difficult. Alles wat jy sien is swaar. Ubomi bunzima, kunzima Life is nguwe. difficult. It's difficult to be you. Dis swaar Kunzima om jy ulala, te wees. kunzima uvuka, It's kunzima difficult to yonke sleep. into. It's difficult to wake up. Mawungazelwanga Everything is ngokutsha. difficult. When you are not born again, Yonke into ebomini bakho khala ngobana everything in your inzima. life, you cry that it's Inzima. difficult. It's difficult. Dat dit swaar is. Bosecaleni kwakho. Ask one beside Vra vir you, die persoon Ingabe langs jou, uzelwe ngokokutsha na? are you born again? as jy weergebore, Ukuzalwa ngokokutsha To be born again, om weergebore kunikeza te word, wena it gives you amathuba amahle. a good opportunity. mooi Ukuzalwa ngokokutsha To be born om again kunikeza weergebore wena te amathuba wees. amahle. gives you good opportunity. Ithuba lokuqala olifumanayo elihle The first good opportunity loba that you ubone get ubukumkani bukaThixo. is for you to see the kingdom of God. Elesibini The second elobana one ufumane chance yoba ngaphakathi kubo. is for you to get the chance to be Ithuba inside the elihle kingdom of God. olifumanayo. There's a good opportunity that you get. Elesithathu The third one leyobana ufumane ubomi. is for you to receive life. Om lewe te ontvang. Bakandivi bantu na. My God. Elesine ithuba The fourth opportunity lelokubana ube nobuhlobo kunye noThixo. is for you to have relationship with God. Om 'n verhouding te hê met God. Elesihlanu The ithuba fifth elihle good opportunity lelobana uzibone ukwazi ulindela izinto ezinhle is for ezizayo. you to be able to have the expectation of good things. Om dinge te verwag wat goed is. Ngalibuza eceleni kwakhe ingaba As a unjalo na? beside, is it like that? Vra as dit soos dit. Awuvanga? They did not hear you. Hulle het nie vir jou gehoor nie. Andiva? I can't hear you. Kan nie hoor nie. Kambuza ubuvile na? Ask them, have you heard? Het jy gehoor? Kamxelele bana ukuzalwa ngokutsha Tell them to be born again. Om weergebore te wees, kukunikeza amathuba amangakanani? Gives how many opportunities? gee vir jou geleenthede. Khawuthi number 1. Say number one. Eerstens, tweedens, jy gaan in die koninkryk. Ingxaki yakho ufuna umamela abanye There abantu is a- babathina You want to listen to what other people are saying. zive wena uthetha. Hear yourself speaking. Hoor yourself dit praat. Zive uthetha wena. Hear yourself speaking. Sokuziva ubalisela abanye abantu zive Don't nawe make yourself uthetha tell ubala. other people. Xela secaleni kwakho number Tell one 1. Sê beside you, vir die number persoon one. langs jou, eerstens, Kambuza umbuzo bana As I ingaba beside you that, vra, le nto sizibhalayo uzifuni nayo ebomini bakho. don't you want these things in your Ufuna life? umsebenzi xa ufuna imoto You xa want a job ufuna and umtshato car. xa One marriage awufuni only. nayo ezi zinto ezi. Don't you want these soek things? jy nie die dinge, Vele uyazi Just know weet net, ukuthi uba ezi zinto ziphosile that if you have missed out on this, nomtshato wakho uzoba right. even your marriage will not be right. nelife yakho yophangela izoba Your work life will not be right. Nothing izimali will na happen. uzobona nto right ezimalini And zakho. your finances will not Vele have uyazi anything into right. yobana Just know eyona nto the thing ekwenza uphile kamnandi that caused you to live nice dat jy lekker uwenza leef, shoba ezi zinto uqale ngazo. is to make sure that you have started off with these things dat jy first. begin met die dinge. Xa uzelwe ngokokutsha When you are nyani when you are really born As again, jy regtig weergebore is, ukhona ukuzalwa ngokokutsha, there's to be born again, That's ukhona what ujoyina weergebore. icawa, and there's to join the church. om die kerk ukhona uba ube secaweni, There's being a ukhona church ubuzalwa ngokokutsha and being born uthi ufumane again chance yokungena ngaphakathi and get the chance to Kubo enter ubukumkani inside bukaThixo. in the kingdom of in God. die koninkryk van God. ingabe uzelwe ngokokutsha na? Are you born again? As jy weergebore, Yena umuntu ofikayo namhlanje, A newcomer today. oh my god, bungebamba lamazwi If namhlanje you can hold this word, uyozibona usodlula bonke abantu you'll ofike see bekule cawa. some doing better than everyone who's seen Hey, in this church. uyabona ilife yakho ibaleka phambili yodlula Watch wonke your umuntu life ofike moving ecaweni. forward doing better than everyone who's in the church. wat in die kerk is. Ngoba abanye abazalwane ecaweni bachophe nje Other brothers are just sitting down at kuba church besithi icawa yeyabo. because they said the church is Want theirs. hulle sê die kerk is hulle sin. Ingase wena ungabanga icawa, Don't just claim the church. Die kerk wena is, ubanga into yobana Claim that ndifuna uba ngaphakathi, I want to be inside. ndifuna uba kulaa ndawo uthixo I akuyo, want to be where God ndifuna uba is. kulaa ndawo uthixo alawula kuyo. I want to have where God rules. waar God lei. Ungabanga icawa, Don't just hold the church. Nie die kerk hou nie. ungabanga icawa. Don't just hold the church. Nie die kerk Wonke hou abantu nie. eyifana endiyikhulumayo. Yes.
khona ndikhalo ukubonisa yena xa There's something I ndizama want to show you, but akhange ukuva ezi ndikunike zona uzithetha I did not hear you saying these things Ek that I kan nie gave vir to jou you. hoor. akhona abantu abafundisa esikolweni There are teachers at school. ungabafundisa njani abantwana babona ingathi inhloko zabo How can you teach the ziqinile children when you see that ungaqhubeka they're njani ufundisa ngabo stubborn? so yanyanzeleka Continue to mawuphuma teach them. uzama ujonga ubana You have to wait and see that. Jy moet ingathi wag kwale dat. nto bendigqiba uyifundisa What I just taught, iingqondo zabo Yeah. abakayibambi their minds have not hold it yet. Hulle verstande hou dit nog nie. bakayibambi ncam They have not really hold it. Hulle hou dit nog nie. you know enye into ebangela uba kuwe kube nzima The reason why it's difficult for you Dat dit kucinga uba swaar is uthixo ukubizela uba yiba secaweni is to think that God has called you to be at om church. by die kerk te wees. nantsi into ebambe ingqondo yakhe ibe buqina ecaweni That's why it calls your mind to be stubborn at Om church. hardkoppig te wees. icawa Church, Die kerk sisikolo sikathixo it's God's school. is God se skool. xa uthe wakwazi uyifunda yonke le nto ecaweni If I'm able to learn all of those at church that are being taught, ilife yakho iphili ecaweni your life don't live it inside the church. Jy lewe dit in die kerk nie. ilife yakho iphila You live your ngaphakathi life bukumkanini bukathixo inside the kingdom of God. Wanneer kan die koninkryk van God? icawa Church, yindawo it's a place ofundiswa kuyo where you are taught. yiyo loo nto funeka ufundiseke That's why you must be taught Jy moet Ecaweni. geleerd at word church. by die kerk ngoba yindawo yakho yofundiswa It's your place to be taught. waar jy geleer word. icawa Church, Die kerk, iyamangalisa indaba kathixo God's matter is surprising. icawa Church die kerk iyakwazi ubana ibambe indaba sisikolo can hold the shape iphinde like a icawa ibe school sisibhedlele and sikathixo also be God's en hospital. God se hospitaal wees. idibanisa into eziyi-2 It combines two things. Twee dinge. esibhedlele abantu baphila khona In hospital, people are healed there, kodwa abahlali khona but they don't remain baphila khona live there. babheke ezindlini They are zabo healed there and they go back to their Dan houses. gaan hulle terug huis toe. esikolweni ufundiswa khona At school, you are taught Jy there, word kodwa geleer inaphakade daar, lakho liphila kokwenu but your eternity live at home. indawo ofundiswa kuyo le It's a place that you're taught. funeka ufundiseke You must be taught here. wees geleerd. funeka uzazi lezi zinto You must know these things. funeka uzivulele ingqondo Open up your mind for this. lezifundo sizifundisayo These teachings will bring to you. vula ingqondo yakho Open up your sibambe mind. ngengqondo yakho Hold it with your funa mind. ukuyazi le Want to know this. sufuna uba dom You ecaweni want to be dome inside but ufuna the church. ukuhlakanipha esikolweni And you want to be smart at school. En slim wees by die ilife skool. yofunda The life of study. incedwa yilife It's helped by the life yokufundiswa ecaweni of being taught at a church. if awufundiswanga ecaweni If you're not ilife taught at yakho church, yemfundo your education then angeke woyise ngayo will never ngeke overcome with it. usiphilise ngayo Will never make us ngeke sacrifice. usikelele Will ngayo never place ngeke yourself with uzinqobele it. Will ngayo never overcome with Jy it. sal nie oorwin met dit nie. imfundo Education Voeding ivula nje amathuba amahle just opens up a good kodwa opportunity. imfundo ayiphumelelisi But education does not make a person prosper. maak jou nie but voorspoedig. ivulela amathuba umntu But it opens up good opportunities for a kodwa imfundo person. ayiphumelelisi But education will not make you prosper. Maak jou nie voorspoedig nie. iyawavula amathuba It opens up the Dit opportunities. maak oop kodwa geleenthede ayikwenza uphile life yempumelelo But it does not make you to live a life of prosperity. van voorspoediging nie. emveni uba nifundile Out there, you are educated. Na jy geleerd is, nibuya nidinga uthixo kwakhona You come back and you need God. jy nodig weer vir God. ivula nje amathuba It just opens up oba ungafumana opportunities ungaphangela phaa ungafumana so umsebenzi that you phaya can get work there, you can get a job Dat there. jy gaan werk daar. nangoku Even now, Nou nog, abantu abangafundanga people who are uneducated nabona bona banemali are the one who are the kunabantu richest. abafundileyo Than people who are educated. as mense wat geleerd is. ngoba abantu bafundileyo Because people who are bajonga educated, nje into yobana ndifundile they just know the fact that I'm ndinesidanga educated. I have a ongafundanga degree. They want ujonga not indlela yokuzenzela imali educated, but they look for ways to make money. Om 'n manier om geld te maak. sendifuna ukhuluma mo I want to speak more. abafundileyo Those who are Wat educated, geleerd is, baphila ngamatyala they live with debts. hulle lewe met skuld. abangafundanga Those who bazenzela are ngokwabo educated, making things on their own. bavela bayithenga imoto ngathi bathenga nje They buy a isonka car as if they are buying bread.
Hulle koop net die kar. Kukhona There is Daar is unotaxi a taxi driver 'n taxi opha bestuurder erengini in the rank owegqitha umntu ohleli who's more better than a person esikolweni 4 years yonke. who've been at school for 4 years. vir 4 jaar. Go and check ujobela bawufunde kangakanani. Go and check how educated Jobela is. Gaan kyk hoe geleerd is Jobela. Naxa ugoduka ufuna Even now when you go home, ibhasi yakhe. if you want to ride his bike, Wil sy bus ry. Ibhenki yakhe imnyama. he has a bank. Once ndake ndafumana i-chance yongena endlini yalaa ndoda. I once got a chance to enter that man's house. Ons huis Umzalwane lo. There's a brethren, Kon- Dis 'n dierbare. the servant. Ndake ndafumana i-chance yongena endlini yalaa ndoda. I got the chance to enter his house. Idonga lendlu yakhe. The wall in his house. Sy mure. Idonga lendlu yakhe. The wall of his house. Sy mure. Idonga vele ufike uthi kulo. You just want to sleep on it. Angibona umuntu onemali othobeke ngolaa hlobo. I've never seen a person who's rich and so humble. Wat so nederig is. Mntana kaThixo. It's a child of God. Hy's 'n kind van God. So ndizama ukubonisa into yokubana I am trying to show you that Ek probeer om te sê imfundo education iyakuvulela uba opens phangela. up that go work. dat Apho gaan abantu abatsha werk. bangayitshintsha bona le nto I hope the youth can change this yokufundela uphangela. to go to school so they can work. Sodat hulle kan werk. Ngoba xa ufundela uphangela When you get to education, uzawuqashwa ngumuntu ongafundanga. you'll be hired by a person who's not educated. Wat nie geleerd is nie. Yeah. Wena kakhulu apha ekhaya ubelieve kakhulu You believe kwi-university. in university, it is a I-university lot. number 1 kuwe. University is number 1 to you, Koma-US college number 1. but in US college is number 1 Babafuna ujonga into abazayifunda bazenzele. because I want to look at something that will study and do Bazawuphuma it. bahambe bayoyenza. They will stand up and go to it. En dit gaan doen. I-university kwenza uqeshwe ngumntu Makes me hired by someone else Ongafundanga. who's not Wat nie educated. geleerd is nie. so lena These Die okanye esi sikolo esi or this school rather esikuso ngoku that you are in now, sinceda wonke umntu it helps khona ukuze everyone abe nokwazi uphila ilife so they can be yempumelelo able to live the life lesi of sikolo. prosperity. This life, die lewe. Lesi sikolo this school, Die skool. awuyindawo ngaphandle kwesi sikolo. you are not going Baba, anywhere without the uthini school. umnikazi waso What does the owner of the But school say- uthi say? ungahlelanga kum Without remaining in me, awuyindawo. you are not going Awunokwenza anywhere. kwani? Nêrens nie. Awunokwenza. Cannot do anything. Jy kan niks doen nie. Uxelela wonke umntu He's telling Hy everyone vertel vir almal loo nto ibangela uba uyesu afike emhlabeni that God chose to come on earth om te kom op die aarde. angayi nakwesiphi na isikolo and not go to any school. athi Enige zonke skool. izifundiswa mazize kuye And so every educated person must come to oxa him xaba ningahlelanga kum and tell them that without remaining in me, Anindawo. you are not going Julle anywhere. gaan nêrens nie. emveni koko Afterwards, ochophe ezulwini he went to heaven. Toe gaan sit hy uyalawula by ngoku kunye He nothixo rules there now with Hy God. beheer nou as God. sonke emhlabeni sixhomekeke kuye All of us on earth were depending on him. Dit hang af van hom af. banoshayela eso sandla Who's clapping hands for Jesus? Klap hande vir Jesus. so uba inkonzo If the church, ungayibona Yes. njengesikolo you can see it at the Jy school, kan dit sien as 'n ungakhonza skool. bhetele you will serve Jy better. sal beter leer. yiyo loo nto sibone uyesu That's why we saw Jesus Ons vir Jesus gesien. masikhulume nto enzima ngoyesu saying abantu something abakhonza abangafuni uyiva that people go sibone through. uyesu We saw Jesus engenamsebenzi nabantu bocula ngexesha lakhe lokhonzisa not having time for people who are singers during Ah. his time of leading people. Toe hy nog mense gelei het, ixesha likayesu emhlabeni Jesus' time on earth. lelofundisa It was to teach. was om te umntu leer. ebeziculela yena A person will sing for themselves. Persoon het self gesing op hulle eie. yonke le nto esiyenze enkonzo ngaphakathi All of uyesu this are kangabe doing namsebenzi private nayo yonke laa nto Jesus did not have time for that all. sendiyaxaphela uba wayezisokoliswa ngabantu I'm seeing that why people are troubling us. Want mense kyk, eqaphela uba abantu baculayo utheni nisokolisa nje Why the music department uyesu gives kangabe nayo trouble. yonke le nto Jesus did not have all of this. hy het nie al dit gehad. sokoliswa ngabantu abangabizwanga Troubled by people are not called. Wat nie geroep is nie.
bafuna ukwenza into yabantu abayibizelweyo. They want to do things for people that are called for it. wat geroep is vir. Abafuna uchopha phansi bakhonze. They want to sit down and serve Bakhangela indlela oseve uThixo ngenye indlela. and search for ways to serve God in another way. Vir God Bafuna te ukwenza dien, into yabantu abayibizelweyo. They want to do things for people who are called for it. vir mense wat geroep is vir. Yes. Jesus Jesus Ebevela abahlalise phansi bonke. caused them all to sit down, het laat Ithi hulle phela sit wafundisa esithi. and he taught them saying, en Noba het geleer. uzothandazela umuntu, Whether it's going noba to pray for uzokwenza someone, ubumangaliso, or into to perform yokuqala miracle, hlalani phansi. but sit down. Sit eers. Wafundisa wathi. And he taught them Wafundisa saying, wathi. he was teaching them Wafundisa saying, wathi. he was teaching them. Kacinga ngezo nkonzo Think about those churches Dink oor hy kerke. lapho uthola ukuthi i-hour ininzi where you find umfundisi the hours ethethe. alone for a pastor to be preaching. Segqibile. He's already finished. Hy's klaar. Ixesha eninzi lolothenga into ezithengiswayo Most times to bothenga sell ityuwa things to bothenga the umhlaba church. bothenga Go isandi sell, thenga nazo buy, ziyathengiswa bothenga sold, bothenga send. abantu babhanga bayothenga omnye othenga People go around to buy things. ayizokusandawo They will not take you anywhere. Vir jou nêrens ayizokusandawo vat. It will not take you anywhere. bathixo In God, kukhona izinto there are things ezifana nemfundo that's like yehlabathi. the education of the world. Wat die Oh my voeding God, is. banozandiva ndikhona. Who will hear what I'm about to say now? Ithe imfundo yenzani? I said education does what? Wat doen Ikuvulela voeding? amathuba. Opens up good Bathixo opportunities. But in kukhona God, izinto there are things ezikwazi done. ukuvulela amathuba. they can open up for you opportunities. Wat Into yobana geleenthede. ithuba livulekile The fact that Loo nto opportunity ayithetha been ukuthi opened, that does not Dit mean beteken nie uyaphumelela emveni koko. you are prospering afterwards. dat jy voorspoedig word na dit nie. I-anointing kamoya engcwele The anointing of the Holy Spirit ingakuvulela ithuba. can open up an opportunity for Kan you. oopmaak vir jou. Amandla kaThixo ngavula ithuba ebomini bakho. The power of God can open up an opportunity for But you. loo nto ayithetha ukuthi But that does not mean Maar dit beteken uzophumelela. you will prosper. dat jy Okanye voorspoedig Or rather, of abanye abantu lithi ithuba livulekile others, when the opportunity has been opened, bangalisebenzisi. they don't use it. en hulle gebruik dit nie. Masithi ufundile. Let's say So you're ukufunda educated. kwakho kuvule ithuba. Your education open up a good opportunity for you, Met 'n Kodwa geleenthede opgemaak, uyonqena. but you are lazy. maar jy is lui. Uyonqena. You are lazy. Jy's lui. Uyonqena uphangela. You are lazy to work. Jy's lui om te Ongein. werk. You are lazy. Jy's So lui. ithuba livulekile. The opportunity Kodwa la has been thuba uthena opened, nga awulisebenzisanga. but you did not use it. Maar jy dit nie Kona gebruik. shayela makaThixo Anyone sana. clapping under the Spirit of God? Uba inkonzo If the church, ungayibona kerk. njengesikolo sakho you can see it as your school, As jou skool, ungakhonza bhetele. you'll serve better. jy sal Ungayeka beter doen. ukhonza ungenalo ulwazi. You'll stop going to church without having Ebefamba knowledge unalo. that you're supposed to have. Ungayeka Jy moet ukhonza hê, You'll stop serving, ungenabo ubulumko. not having wisdom. Ininzi into engangena engqondweni yakho There's a lot uyazi. of things that can enter your mind and for you to know it. vir jou om te weet. Lininzi ilizwi kaThixo lingangena There's a kuwe. lot of word of God that can enter inside of you. Ilizwi kaThixo lingene kuwe. The word of God that has entered inside of you Lenza wena uphile life yakho ngcono. makes to live your life better in 'n beter manier.